Opisyal ng piglunsar kasubagong aga ang buhay ingatan drogay ayawan o bida program kan Department of Interior and Local Government. Ginibo ang aktibidad sa Campo General Simeon Ola. Presente sa aktibidad ang manlain-lain na ahensyas kan gobyerno, siring kan DSWD, DTI, SSS, DepEd, PSA, PNP, BJMP, BFP asin kadakol pang iba. Pinuunan ang aktibidad sa paagi ng Unity Walk gikan Peñaranda Park pasiring sa Camp Ola na pinartisiparanin 1,140 persona. Pira sa mga nagbali sa nasambit na aktibidad ang mga personays kan DILG Bicol na paagi mandaan indangan may pamatian sa indang pagsuporta sa bida program na may obhetong mapuho ang illegal na droga sa rehiyon. Po kami digdi kasi ni po ang pilot sa mga pilot program po ni Secretary Benjamin Abalos. So as personnel po ng mga department ng DILG ay niyaon po kami nakikisumaro sa pag-launch po kay ning bida program digdi po sa Bicol region. Kailangan ito dahil alam naman natin na ang illegal drugs isa sa mga menace ng ating pamayanan na nakakasira sa mga kabataan at sa mga gumagamit nito. Alam natin kung ano ang nagiging resulta ng paggamit ng illegal drugs na ito ay naging dahilan ng mga kriminalidad. Total na 156 naman na individual ang nagbali sa fun bike na pinanginutan mismo kan PNP. Sigun kay Police Brigadier General Rodolph Dimas, dakulang bagay ng gadaan bida program kan DILG, kaya lauman ng gadaakan na hensya sa indang bilog na suporta. Mahal na kalihim, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsusuporta at pagkabay sa pambansang pulisya. Makakaasa po kayo na ang ating kapulisan ay mananatiling laging nakahanda na tumulong sa ikakatagumpay sa layuning bumuo ng isang mas maayos, tahimik at ligtas na lipunan para sa ating lahat. Nagtaong kulor naman sa aktibidad ang presensya ni DILG Secretary Attorney Benjamin Abalos Jr. Nalabian pasasalamat sa suportang naresibe gikan sa manlain-lain na ahensyas kan gobyerno sa rehiyon, maniba-ibang opisina, institusyon asin LGU. Kanina nakita ko mga pulis natin dito, I'm really so proud of the police. Ngayon, nakita ko after this, ang daming achievement. Ang dami. But then again, as I've said time and again, etong hamon na ito because of these officers who are in very critical places, napakabigat. Oktubre 7 kan nagtalikod na taon kan puunan kan DILG ang national launching kan bida program. Laom ni Abalos na sa pagkakasararo kan kagabsan, dagos nang mapupuho ang presensya kan illegal na droga sa nasyon. Something else, as explained by the BIDA program, hindi kaya mag-isa ng pulis ito. Hindi kaya mag-isa ng NBI, ng PDEA ito. Mas maganda ang laban kung kasama natin ang nasa baba. Mientras tanto, kasabay man kan bida program ang serbisyo karaban kan PNP, siring kan libreng gupit asin livelihood services. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Maria Lorenzana.